Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Niliplem Secretary pen Clardak alamte borpung lapen tarapung aradaphan lam Clar kipi. Lakha ingkoi rapo nilip constituency ke parlo chokiala nilip lem sasai hemalong pen kedamtang pai chiklo ni phai ke thom ningkan surihini ra ingkoi rapliar ni social media long keklang tarapung aradaphan SP shop along pen sangki pgpu amen pen aphong adu kang hoipu alamthi nilip lem secretary D Sinar pen lam Clar kipipo. Nilip lem salong pen ke Ram Singh Kro asang hosi tarapung aradaphan achiklo jonwang asangta pon pilong pemelo. Machine mate fingerprint ke berdun long atum aphanan ke. Bonta to war ke ponahud gari bhara lapen kaprek anke chini dun depusi sinar asang hopen thanpo. Kro asang ho nilip lem salong pen sang ke pon long ke ahut pen ke back pocket ra troxy an asang ke achiklo jonwangta lodun long lopusi secretary pen thanpo. Lapen nilip lem salong tarapung arat apharman sang nang ke enahud inut bak haki nangji lapen ke klem pon pimeji aphan Ram Singh Kro aphan nilip lem secretary pen chuning ripo. Nilip Chokiala pen R1 Teron report Karbi Anglong News. Home pai arni along paper long eklang. Tarapung arat tum sang long lei pu abiata eklang alam ke nang ni nilip lem secretary koi pen nang ni PC rat kan pakar bisa kami kata. Choro parpik lo Karbi Anglong media team la pen parte public TV news la pen parte North East News atau nilong ke bang pen nang home report nili cuma churu parpik lo nang tum aki claim ke dam lo ansi la sonle arnam pejadin bom nan ailong lo social media long tag long tarapung arat tum inglong ke dora tum sang ke nang ke long li usai long lo bonta hadakan dipu pen ke nili long kan si nili siwan lo da pen dak pen ke tum chipon lo la ke nili blames under lo nili blames episode masih nili ailong lo social media long tag long lo lapen ningduk lo dapen ke asang nilong pra chiklo long chipon pon lo sita asang aku pen choklim li athe berdun at plote asang nangli dun ati sita nangli anda ni pidun bom lo lapen dapen ke pon hai hoi hadak toba garia bharai he ni anchinen de sita asang ni chiklo long ta chedudun long lo lapen asang piat unji pemanili pudan dia theke short do shortage do bonse tame asli bang ronote asli chibira mo next achik lota puchi andun long hour size tipi nai pollo sita non ke kapacitang theke dat aposin dan sang dan ning dublo asi tara pungarat phanili ka chuningri hala na tum chingwai pamira next ke bang ya chik lo na tum chingwai pen ka chiron ponji phanili tar pungara phan chuningri lo ni de blames branch hala daglo la se hala so alangli men nang kham chuni hadat nili blames under episode lo alang li dakam claim ke korte Ram Singh Kro alang si nomor claim pon bom alang nili basor lo bom ini kadulong nili palong member lo nili constituency under puri poselang ke nili constituency long amunisi jeplang lo tar pumara tum adowe alapu sang pon pa ang dak ponong lo aku dah link aku pengen 50 bags aku pengen 57 bag hala ke bear link lo laga fingerprint kan si bear mar so thing si bang ko exact ke protect ni tamane up down lo ese bostu ke nili tarapungarat according je bang chuning ri la pen adak kami claim pi korte Ram Singh bang chuning hala non next pen ke bang ye hot ke inobak hakhi che banda sang pon husame dak pen ke pon ra pen ni chuning ri lo athe asang ke dor chelang prong ason si media chinai tun tarpunga ra sungkrung ke dam ke bang ke hello nili mithang ka chiklo ni ba da fingerprint en lo nili mithang theklong lo tarpung along angadin bang ke bang pendak dolamanang sunan gari ke dam bang inu pen phargo thom chu hadak asang along poi lin ke beji aposi nim thang da chin solo sita na tun tarpunga rat ka bor inai bang halon non next pen ke
la lin ke belong tun lin kora phol lin thong ke belong phana tum Aadhaar card chesing nom September 15 pen October 15 nom ta kimi a member ke baba dunia phan la pa kimi ration card banai long po la alo tena tum kidang bang pen asap khoros chipleng mu chat pola posi chinsu me ma kidang ke bang across kidang pen asang ke long ke kom komande bang ko bedu ni po long hu da pon da ning dublo la sik long ver je phan na tum mi thang le kai ke da chirok to pe de hini li tar pong ra phan chuni ri la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuli Ramrong Hang Tong Sikot Pen PGR Vijar Alongli Along Aputak Radaphan Lam Klar Kipipon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuli Ramrong Hang Tong Sikot Pen Patumi CEM Banglo Long Pirang Ke Amai Ke Phapon Kok Aputak Pai Pai Chiklo Ni Pai Trogarni PGR Vijar Alongli Along Tharlevek Nang Jipu Karbi Anglong Arat Thur Jokpen Dipu Saradopatu Aklamalong Ongdung Armuching Rumsi Procession Kedam Aporahud Raikom Asai Khetum Katum Pradun Pen Air Set Prung Set Katesong Pon Lapen Raikom Asai Khetum Hele Pen Ke Up Lapen Arenga Hu Ke Sunang Aputak Pen Apot Puthot Karbi Anglong Angkang Pi Aradatuma Phan PGR Vijar Alongli Aputak Alam Radaphan Lam The Kethan Kenang Sot CEM Rong Hanga Ke Haipen Perang Ke Thengnopen Kethan Pon Alam The Patumidik Pai Pai Ni Pai Trok Arni Rathur Pakpen PGR Vijar Alongli Eviction Mate Tharlia Sai Klemvek Nang Jipu Radet Kachingrum Pen Raikom Asai Khetum Pen Kachetum Pradut Aputak Perang Ke Thengnopen Raikom Asai Khetum Aphan Pin Rempon Lopusi Perang Ke Thengnopen Lam The Thanpon Lapen Labangso, Rat Lapen, Raikom Asai Khetumpen, Kachitum Pralongpop, Laki, Kachingrum Aradatum, Armu Okso Mate, Raikom Asai Khetumapan, Radatum, Kachesong Chiapan, Raikom Asai Kheatumapan, Bong Pen Kewar, Lapen, CM Banglo, Kating Keng Jipu, Radatum, Kabor Ipen Ajoksi, Raikom Asai Kheatum, Helepen Ke Up Nang Lopusi, Thanpo. Lasi CM Pen, Perangke Tengno Pulo. Churila Cholongpu Asonsi, Radatum, Raikom Asai Khetumapan, Kachesonga Joksi, Helepen Ke Up Inanglo Puta Thanpon. Lapen Kachesonga Sai Kiding Pon, Lapen Memorandum Kipiasai, Lake, Klempon Melo, Sita Aron Pensi, Klempon Angji. Nelipan Nang Kangton, Lapen, Team Karbi Anglongapan, Kangton Waret Aputaki, Chokchi. Thema Nelimena Jongle MSC Mate CM Ke Manlong Kali Rat Pensi Nelitumaphan Vote Ki Pipensi Nang Pe Haya Potsi Kang Ton Kang Thi Ke Hang Kasar Langpen Asai Kideng Pon Ki Chokche Puta Thanpon Lapen PGR Vijar Alongli Aputake Katharle Asai Ke Deng Pon Vekpo Sita Karbi Anglong Autonomous Council Pen Men Eviction Ponchia Phan Ke Sai Deng Pon Un Ededlo Theke Ladakh Law and Order Ilitum Arideng Avideda Potsi Assam Chief Minister Pen Chinki Chethan Chingwai Ponsi Army Police Assam Sorkar Pen Hukum Longsi Ilitum Along Nang Petoy Nang Jilang La Apotsi Isi Hini Asai Keklem Ponang Jilang Dolang La Pen PGR Vijar Alongli Along Kedo Atum Guwahati High Court Along Keski Pitang Dokok La Pen Stay Order Kachewan Atumta Kedokok Apotsi Akeder Do Ikok Chot Seta eviction na sai ke deng pon vek poputa thanpon. La si Karbi Anglong Autonomous Council Pen High Power Committee ta ke seng pon lo eviction pon vek ji aphansi. La Pen Ladakh High Power Committee along Ladakh Congress ASCC adumta members dolo. La Potsi Chedon Sarpen Laso High Power Committee ta ke seng pon lo. La Apotsi Katharle Asai ke deng pon vek po muthe keder ke prap alam chot lo puta thanpon. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuli Ramrong Hang Perang Ke Thengnopen Karbi Anglong Aradapan Ang Tonpen Kethanpon Alam Thele Arjupon Iksinang. News Report Karbi Anglong News Channel. PGR Vijera Sukache Song Lake Alutinta Pinpu Aluki Pia Alutinta Araito Alutinta Lake Kache Song Nanji Ma Pinpuro Aluki Pidam Lake Araito So Dambom na Momahod Ye Police Atum Wala Kache Song Tumhan Lason Ye Theng Ye Chok Pelbake Nala Tum Media Hoi Pen Ini Alam Tumhan Condemn Mo Pen Pimrem Lo Pesni Na Tumhan Media Hoi Pen Pachini Lason ang sayang dengi claim nang ne Ya no tinta demokrasi long ke Kache Song Ji Araito Ano tinta
pinpura lo ki piji anu tinta lagi menonang ki piji anu tinta lagi arai tu asi lason asa yang tinggi klembo mahut la polis atau ada law and order atau isu jangan tu kan lason arai nga buka episode bangke nilin bangke imlem lo kisi atau macam ini bangke nili alam tu Aceh soma tum ke Japon apa? Bini ke chok cik pensi lason ke dukor lo. Athe nang tum matha tha. Ke jengsi ke dak bijian lo. Laso atemo bang nang tum sini nang ji bijian laso alam nang ke klang ro bang ke. Pula President of India dak siartalin Katalonji punili tum ka chupapon manpeng alui sapi sa ke chupapon kan bili sumi surong ajo ka telon laso nikan pokya ke chok sel kalian nikan ke chok ala sahut alang i pansi ka chohan pon papen bak karang pulang cak nak bilo amat laso si alang itam meghaloi ta kedam pura kedam ji si assign dengan yang kita cipikok lah. Megaloi dammo tura dammo. Udah bangke hiruni sia cing ki dinga tum bihari tum sia section. Bihari tum. Kala dak governor ke bang bujai. Asa governor ke dunia po atum. Kala so thaya tum dak governor data dunia. Pada Meghalaya governor. Dan bujai ke bang ahor isya program ho latum pinpura lo bilo. Ye bijiar long kedo atum hanta long reporta pinangi long reporta pianai. Amal latum hanta ko cetong namlo hoda. Presiden ke bang ahor la governor se appointment and pilo. Itu chine api social media long se thaglong lo hoda marke governor ma appointment presiden pan langsung pinpura lo bilo. Langsung nili thaglok pensi non SC Youth Wing Lipson Kro ke hai langsung tapi coba pengengi pini dia belum. Aku nili cini tengi PSP bang pulau pun asum si bong pen kewar ka curi perang bong pen kewar perang bahwa mana tu teknologi dong. Waktu ala SP tu nak kata lo. Lagi angling tu buku curi si colong mentualang pong buku. Alang tu si curi long. Alang tu si bong pen apa ngijar bang heli si tu ko. Angin ada ke pen bang rosar apna vote tek buku bisa isi bang lapang jakas fungsi latung bang klaim itu. Langsung atas si latung mereka cisik kusi nang SP nang katan ni latung mereka daksi nang teki daksi nang teki pusi latung teki lagi barang lo nodal rumah kira inci lagi apa yang lagi potang lo mati tak jakas hotel lah hotel nak ni potang ta potang ni mereka jalan sedang gypsy traktor mereka cak lo lapen morsing di mau potang ta lapen nak rotor intia potang pen wala masalah potang nak mereka pun nak lo ya malah kini kira desi manda si ko kikim tu lo kira lapen hula Pada kena dah suruh mulai dalam kita. Kalau suruh dah mula cuhan tu, kalau menjadi mula cuhan apa je kalau mana. Kasi khusus kita yang khusus. Dalam pandang curug. Yang tapi posisi alang kan kena patnang kemudian apa nasi tu. Kuna kaya memang kira ke belum masuk all digital pakai kalau alang kan tidak dipujuk. Posisi dunia ni yang tak insan itu. Itulah soal ini si ini alang tum anin bo anin tempo. Jadi lain Kami tentang kita dunia tentang dapat anin ni kerja. tan po to. Chapo po ni kan. Choklo po di. Muna chuhan la somnit ke kahin lo pinga ba. La somnit apang rep case dulu. Bihari ja. Rep lo lapan ke bihari tu mun anchok leng lo. Alang kan ko jail bing lo. Ceklo yang trok pi jok lo hema ngai dan lo. Alang ku ulisan ni nanti sido. Pada apa sila Facebook live ke bang. La pen ke la sudah pen ke la pan ke
bihari organisation tum ta khilni along case pialo la pe nilihin pe mata kar gelo tum moskom ta case pilo khilni long sire di star ke wangom de lage kenep dalong si bang de lang ke ala Facebook pen ke budak sido bisa sido la pen ke alang honge la ke that pen sing ke mane pola so aprangan ni ke pose ko repeat po media pa bihari da pola that pen Facebook live an poda si chipi po mete dak la prang bijoy Johan ne kutta ne la pala that bijoy sing e phanta aprang ekdom la tax department pen rung dam la alang ka juilo alang sikleon troga phi bang lo case ke register loge bang lo pulo loge ni lipeng chaplo loge jail bat chaplo nang si onan police tum stop lang ping lang la si ula ta muna chahan na me asam le ke bang lo pulong te lang ke la ke jingnang wek ko la pene la bihari organization tum ta lang phan ke case ki pido tum ta bihari organization tum la than khirni thana long ta case la sialang li ba ke na ne pen bang lo so ya la la cho me thaning cham song la ke ngore cho na le ya rai to ida gore ngamor sai ke 39 nam ni ta si claim bo ta so putha ba ke me APDC GL ban chin kilo direct MD ban so niya mo pinela ban chin kilo chin kipen si la pen chi minister ban da ni chin kilo chin kipen si non pinilo atau man interview hang po ini interview ke hang ken nu nom ke apran ki claim wo ya tum ma ke la ke pi connect ko si alang hi lam cha ma chi pi do ala su MD ba la cha ta pilo sar interview pa eten nu no la eten nu no te la 39 tum ban cha ko appointment pi ko si ni la cha la so te ngan si ni se ba ta lo di si ban ko pi lo la pero da dar la bisa lo dar general manager patat lo sila ta ko chiki than ka phi ban ka la ta chiki lo phi la ko interview tempo lo so phi ko ri appointment phi ban si la ko ri Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me